Hai guys, bertemu lagi di channel kami. Kali ini kami akan berbagi informasi mengenai 5 macam buah untuk meredakan batuk. Mari kita simak video ini sampai habis ya. Terdapat beberapa macam buah untuk batuk yang kandungan nutrisinya dipercaya mampu membantu meredakan dan menyembuhkan batuk secara alami. Salah satunya adalah lemon. Selain itu, jenis buah apalagi yang mampu meredakan batuk? Pada umumnya, batuk dapat sembuh dengan sendirinya dalam jangka waktu 1 hingga 3 minggu dan tidak memerlukan pengobatan khusus. Meski demikian, penggunaan obat yang dijual bebas dapat menjadi pilihan jika batuk mulai mengganggu waktu istirahat dan aktivitas sehari-hari. Bagi yang enggan mengatasinya dengan obat batuk, sejumlah cara alami mengatasi batuk bisa jadi pilihan. Ini termasuk menyeruput jahe hangat, berkumur dengan air garam, hingga mengonsumsi beragam buah untuk batuk. Jenis-jenis buah yang baik untuk meredakan batuk. Buah adalah salah satu asupan yang banyak mengandung nutrisi. Di dalam buah terkandung banyak antioksidan, vitamin, dan mineral yang dapat membantu menjaga daya tahan tubuh, mencegah flu dan batuk, hingga mempercepat penyembuhan saat batuk. Beberapa jenis buah yang baik untuk meredakan batuk ini adalah: poin pertama, nanas. Nanas kaya akan serat, vitamin C, vitamin B, mangan, dan bromelain, yaitu enzim yang bekerja sebagai anti radang, antibakteri, serta antivirus. Semua komponen tersebut berfungsi menenangkan batuk, mengencerkan dahak, melegakan saluran pernapasan, dan melawan infeksi. Untuk membantu meredakan batuk, Anda bisa mengonsumsi sepotong buah nanas segar atau segala jus nanas sebanyak 3 kali sehari. Untuk meningkatkan efektivitasnya, Anda bisa membuat jus nanas dengan campuran madu, garam, dan jahe. Poin kedua, lemon. Lemon kaya akan vitamin C, yaitu antioksidan yang dapat mengurangi peradangan pada saluran pernapasan dan melumasi tenggorokan. Sebuah studi melaporkan bahwa menghisap sepotong lemon atau minum air perasan lemon yang dicampur dengan air hangat atau teh hangat dan madu dapat meredakan batuk, flu, pilek, dan sakit tenggorokan. Poin ketiga adalah jambu biji. Jambu biji kaya akan vitamin C dan zat besi. Keduanya merupakan nutrisi yang mampu mencegah sekaligus meredakan batuk dan melawan infeksi. Sebuah penelitian menunjukkan bahwa jus jambu biji segar dan rebusan daun jambu biji dapat membantu meredakan batuk dan pilek dengan cara mengurangi lendir di tenggorokan dan membunuh virus atau bakteri penyebab batuk yang ada di saluran pernapasan. Poin yang keempat adalah apel. Untuk membantu meredakan batuk, apel bisa dimakan langsung atau dibuat jus. Menurut sejumlah penelitian, kandungan flavonoid pada apel dapat mengurangi gejala peradangan dan iritasi pada saluran pernapasan yang menjadi penyebab batuk. Poin yang terakhir adalah poin yang kelima, yaitu kiwi. Buah kiwi adalah salah satu sumber vitamin dan mineral terbaik. Tingginya kandungan nutrisi di dalamnya menjadikan kiwi sebagai buah yang baik untuk meredakan batuk. Menurut suatu riset, buah ini dapat membantu melancarkan saluran pernapasan dan menguatkan daya tahan tubuh untuk melawan flu penyebab batuk. Mengonsumsi makanan sehat baik untuk mendukung proses penyembuhan batuk lebih cepat. Meski begitu, ada beberapa jenis makanan dan minuman yang bisa membuat batuk jadi lebih parah, sehingga sebaiknya dihindari. Makanan dan minuman tersebut adalah susu dan produk olahannya, biskuit kering, buah yang terlalu asam, minuman soda, kopi, dan minuman beralkohol.
Mengatasi batuk secara alami dengan mengonsumsi buah untuk batuk dan memperbanyak minum air putih bisa menjadi pilihan. Tapi jika batuk tidak kunjung sembuh, segera periksakan diri ke dokter agar dapat diketahui penyebabnya dan diberikan penanganan lebih lanjut. Sekian informasi dari kami, semoga bermanfaat. Terima kasih, bye bye.